Сосланы райгуырд ӕмӕ йӕ байсӕрын. Иу бон Нарты Сатана стыр доны былыл гӕрзтӕ хсадта йӕ уӕлӕ цыбыр куырӕт, афтӕмӕй. Донӕн иннӕ фарста йӕ фосы дзуг хызта иу фыййау. Сатана уыйбӕрц рӕсугъд уыди, уыйбӕрц урс уыди йӕ буар, ӕмӕ йӕ фыййау куы ауыдта, уӕд ӕм йӕ зӕрдӕ бахъазыдис, дурыл йӕхи руагъта ӕмӕ фехсинаг ис. Сатана уый фӕхъуыды кодта ӕмӕ йын йӕ бонтӕ нымайын байдыдта. Йӕ афон куы рцыди, уӕд Сатана Нарты лӕппутӕй иу къорды йемӕ акодта ӕмӕ сӕ уыцы дур халыныл чи фтыхта, Дурӕн йӕ хуылфмӕ куы бахӕстӕг сты, уӕд Сатана лӕппуты рарвыста, йӕхӕдӕг дуры хуылф бакъӕртт кодта ӕмӕ дзы лӕппу райста. Рахаста Сатана лӕппуйы ӕмӕ йӕ байдыдта хъомыл кӕнын. Ном та йыл сӕвӕрдта Сослан. Сослан куы фӕдынджыр ис, уӕд иуахӕмы дзуры Сатанамӕ: Мӕнӕн кӕй хӕрын кӕнут, уый-иу куыдзӕн хӕрын кӕнут ӕмӕ ма уын уый уӕ къӕсӕр уӕддӕр хъахъхъӕндзӕн. Нӕ бамбӕрста Сатана Сосланы ныхас. Цас рацыдаид, чи зоны, фӕлӕ та йын ноджы дыккаг хатт зӕгъы Сослан. Мӕнӕн кӕй дӕттут, уый-иу куыдзӕн дӕттут ӕмӕ уын уӕ къӕсӕр хъахъхъӕна. Цӕмӕн афтӕ зӕгъыс, фӕрсы йӕ Сатана. Ӕз адӕймагӕн не сбӕздзынӕн, загъта Сослан, бирӕгъы хсыры мӕ куырдалӕгонӕн куы нӕ байсӕрын кӕнат, уӕд. Фервыста Сатана куырдалӕгонмӕ. Нарт ӕмхӕрд, ӕмнуӕзт уыдысты дауджытимӕ. Ӕрцыдис куырдалӕгон Сатанайы хуындмӕ. Афтӕ ма афтӕ Сосланы байсӕрын хъӕуы бирӕгъы хсыры, загъта йын Сатана. Райдыдта аразын кӕнын Сосланӕн йе мдӕргъ ӕмӕ йе муӕргъ бӕлӕгъ куырдалӕгон. Нарты фыдбылыз Гӕтӕджы фырт Сырдон хъуыддаг бамбӕрста, ӕруайы бӕлӕгъаразӕджы рӕзты ӕмӕ дзуры: Уе гӕр калат Нарт адӕм, ныр бӕлӕгъ кӕмӕн аразы, уый зоны, афтӕмӕй йӕ цыппар ӕнгуылдзы даргъдӕр кӕны. Бӕлӕгъаразӕг дӕр фӕдзӕгъӕл ис ӕмӕ бӕлӕгъ цыппар ӕнгуылдзы цыбырдӕр фӕкодта. Ныр сӕрын хъӕуы лӕппуйы, загъта куырдалӕгон Сатанайӕн. Ӕмӕ сӕдӕголаджы тулдзы взалы ӕмӕ сӕдӕгӕбӕты бирӕгъы хсыр сцӕттӕ кӕн. Тулдзы взалы уайтагъддӕр сӕдӕголаджы ӕрцӕттӕ кӕнын кодта Сатана, фӕлӕ бирӕгъы хсырӕн амал нӕ ары. Куы ницы амал ын ардта, уӕд Уырызмӕгмӕ дзуры: Сӕдӕгӕбӕты дзаг мын бирӕгъы хсыр самал кӕн. Ӕмӕ цы гъдауӕй самал кӕнон, фӕрсы йӕ Уырызмӕг. Цы гъдауӕй, уый дын мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн, загъта Сатана. Зӕгъ мын ӕй уӕдӕ. Авд фӕндаджы астӕу мусонг скӕ. Ӕз дӕм уырдӕм ӕрвитдзынӕн адӕмы, ӕмӕ дӕм кӕйдӕриддӕр ӕрвитон, стӕй дӕм ӕнӕуи дӕр чидӕриддӕр ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕфта, уыдон-иу дзӕбӕх бахынц ӕмӕ сын-иу зӕгъ, бирӕгъы хсырмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ацыди Уырызмӕг ӕмӕ авд фӕндаджы астӕу йӕхицӕн мусонг скодта. Сатана йӕм уырдӕм ӕрвитын байдыдта алы хӕринаджы дзӕбӕх. Чи-иу ӕм бафтыд, уыдон-иу хорз федта, фӕлӕ-иу афтӕ кӕмӕн загъта, бирӕгъы хсырмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, уый та-иу фӕджихау ис. Ӕмӕ-иу йӕхинымӕры загъта, Уырызмӕг сыррай, зӕгъгӕ. Бады Уырызмӕг авд фӕндаджы астӕу мусонджы, йӕ къухы ницы фты. Уӕд иу бон йӕ рӕзты ӕрбауади Силӕм сыдӕй мӕлгӕ. Уырызмӕг куыдзмӕ фӕдзырдта ӕмӕ йӕ хорз федта. Ам цы архайыс? фӕрсы йӕ куыдз. Бирӕгъы хсыр мӕ хъӕуы. Дзуапп ын радта Уырызмӕг ӕмӕ уый тыххӕй ам бадын. Иннӕбонӕй мӕ иннӕбонмӕ хорз схӕсс, цы хӕринагӕй мӕ фӕнда, ахӕм хӕринагӕй, ӕмӕ дын ӕз самал кӕндзынӕн бирӕгъы хсыр, загъта куыдз. Хорз, загъта Уырызмӕг, ӕмӕ рвитын байдыдта Сатанамӕ, куыдз дзы цы хӕринӕгтӕ агуырдта, ахӕм хӕринӕгтӕ. Хеныр сӕмбӕлдтӕн, кӕй агуырдтон, ууыл, загъта йӕхицӕн Сатана ӕмӕ ӕрвыста куыдзӕн, цы хӕринӕгтӕ агуырдта, уыдон. Иннӕбонӕй иннӕбонмӕ хорз схаста куыдзы Уырызмӕг, стӕй йын куыдз загъта: Хеныр фидар кӕрты сби. Уырызмӕг фидар кӕрты сбыдта. Куыдз хъӕдмӕ фӕцыди ӕмӕ гадза бирӕгъты бӕлттӕ ӕртардта уыцы кӕртмӕ. Байдзаг ӕй кодта бирӕгъӕй. Дуцгӕ Уырызмӕг ныр дзурӕм куыдз. Ӕмӕ куыд дуцон, загъта Уырызмӕг, куы ма ӕргӕвддзысты бирӕгътӕ, уӕд Силӕм бацыди. Иу бирӕгъӕн йӕ бӕрзӕйыл ныххӕцыд ӕмӕ йӕ раласта ӕддӕмӕ Уырызмӕгмӕ. Уырызмӕг дӕр бирӕгъы ӕрдыгъта ӕмӕ куы фӕци дыгъд, уӕд ӕй ауагътой. Афтӕмӕй иугай фӕласта куыдз бирӕгъты кӕртӕй ӕддӕмӕ ӕмӕ сӕ Уырызмӕг ӕрдыгъта. Йӕ сӕдӕгӕбӕты байдзаг сты бирӕгъы хсырӕй. Куы рбахастой Сатанамӕ хсыр, уӕд Сосланыл иу ададжы ӕвзалытӕ ныккалдтой ӕмӕ йыл сӕдӕконцӕй дымын байдыдтой. Бирӕ йыл куы фӕдымдтой, уӕд Сатана куырдалӕгонмӕ дзуры: «Бакӕс-ма йӕм, худын байдыдта ӕви нӕма?» Куырдалӕгон дӕр ӕм бакасти, фӕлӕ лӕппу худын нӕма байдыдта. Ноджы йыл тынгдӕр байдыдтой дымын. Бирӕтӕ йыл куы фӕдымдтой, уӕд та йӕм ногӕй бакастис куырдалӕгон, ӕмӕ лӕппу худын байдыдта. Уӕд бирӕгъ ӕхсыр бӕлӕгъы ауагътой. Куырдалӕгон Сосланы цӕхӕрӕй райста ӕмӕ йӕ бӕлӕгъы ӕхсыры мидӕг нысхуыста. Бӕлӕгъ цыппар ӕнгуылдзы цыбырдӕр кӕй уыди, уый тыххӕй дзы Сосланӕн адаргъгӕнӕн нӕ уыди йе мбӕрц, ӕмӕ йӕ уӕрджытӕ бӕлӕгъы къӕдзӕй баззадысты. Бирӕгъы хсыр уӕрджыты сӕртӕ не мбӕрста ӕмӕ уыйадыл ӕнӕсӕрыдӕй баззадысты. Сослан фестади сыгъдӕг болат. Ӕрмӕст йӕ уӕрджыты сӕртӕ баззадысты фӕлмӕнӕй.